kehastu ja täna ma räägin siis veidikese sellest, miks ma otsustasin sellise kanali avada YouTube'is nagu selleks teismea seksuaalsus. Teismiga on üks suurimaid transformatsioone, mida me oma elus läbi teeme. Kui palju see tähelepanu saab, on muidugi ise küsimus ja kui palju me sellest mäletame, on täiesti teine küsimus. Aga kes sa seda vaatad, seda videot ja kas sa nüüd oled selle läbi teinud teismea või sa parasjagu oled oma teismega läbi tegemas, siis sa ilmselt näed ja tajud seda, kuidas su keha muutub või kuidas su keha muutus, kuidas su mõtted muutuvad, kuidas su emotsioonid muutuvad, kuidas on võib-olla maailmast raskem aru saada. Ja sa võib-olla märkad ka seda, et su fookus on järsku vastassoo esindajatel. Sa tunned tõmmet nende suunal, mida eelnevalt sa ei kogenud selliselt. Ja on tärganud huvi seksuaalsuse vastu ja loomulikult tüdrukud käivad läbi suure transformatsiooni ja nende keha valmistub emaks saamiseks, ehk siis nendel algab menstruatsioon. Ja miks on oluline nendel teemadel rääkida? Kui me oleme niivõrd noores eas, kus meil puudub elukogemus ja me käime nii suurt transformatsiooni läbi, siis paratamatult see, kuidas me seda läbime, väga paljus dikteerib seda, kuidas ülejäänud elu olema hakkab. Ja toon võib-olla paar näidet siia juurde. Võtame näiteks seksuaalsuse, mis ärkab täiesti teisel kujul, kui me oleme puberteedieas, kui me läbime puberteediga. Kui meil tekib huvi vastassoo vastu ja me ei tea täpselt, kuidas läheneda ja võib-olla selline hästi klassikaline lähenemine sellele, mida vanemad vennad, sõbrad tavaliselt teevad, on norivad, ehk siis selline meeldimine saab häbistatud ja mõneti, kui pole meeldimine vabalt lubatud, siis tehakse seda salaja. Ja mis on täna hästi laialt levinud ja mis ei ole kellelegi uudis, on see, et seksuaalsusest ka kodus väga ei räägita ja ei juhendata. Ja kuhu see siis viib, on siis see, et hakatakse neid vastuseid ise otsima ja kõige lihtsam on võib-olla rääkida oma eakaaslastega ja võib-olla kõige lihtsam on isegi mitte rääkida, vaid guugeldada. Ja kui guugeldada seksuaalsuse kohta, teame seda kõik, et see vastus, mille me sealt leiame, on pornograafia. Minu küsimus, mitte et üks oleks vale ja teine oleks õige, lõpuks on kõik üks kogemus, mida me siin elus läbime ja peame nägema ja mõistma ja oma nahal kogema, et mõista, mis see on. Aga lihtsalt selle juurde sooviksin küsida, et kui meil on teadmised seksuaalsusest vaid pornograafia põhjal, siis mismoodi see mõjutab meie edasisi suhteid meie vastassooga? Ja kui ma seda küsin, siis ma tahaksin tähelepanu juhtida just sellele aspektile. Esiteks, kas me üldse julgeme läheneda päris inimesele, kui meil on nii-öelda seksuaalsus kättesaadav internetis ühe hiireklõpsuga, on üks küsimus. Ja teine küsimus on, kui palju me õpime pornograafias selle kohta, kui palju me peaksime seda inimest armastama südamega või armastus on ihalemine ja oma ihade rahuldamine. Ja nende kahe erineva maailma tagajärg, et mida loob üks ja mida loob teine, kas sellest meile räägitakse, kui me oleme teismeeas. Ja mis on üldse see teine variant, mis on see loomulik seksuaalsus, kui meil ei ole pornograafia juhendust. Ja siia kõrvale panna, ma kujutan ette, kui sa oled naine, kes seda praegu kuulab, kui palju sa oled oma nahal kogenud seda, kui sa kõnnid mööda tänavat, tahad sõbrannadega tantsima minna, kuidas sind vaadatakse kui värsket liha lihaletis. Ja kus see tuleb selline treening üldse naisi nii vaadata? Et kui paljud erinevad aspektid taanduvad selle juurde, et kui meile teismeeas tutvustatakse seksuaalsust kui pornograafiat,
siis see saab olema meie tee. See on see, kuidas me suhtume meestena naistesse, naistena meestesse, see, kuidas me ootame, mida keegi täpsemalt intiimses ühenduses parasjagu teeb ja nii edasi. Aga mis on see, kui seda poleks, mis on see kõige loomulikum versioon sellest? Ja teema, millest ka praegu väga ei räägita, kuid oma viimase 10 aasta otsingud enesearengu teekonnal ja läbi erinevate meditatsioonide, teraapiate, koolkondade õppimise ja praktiseerimise olen ma jõudnud sinna, et seksuaalenergia on puhas loov eluenergia ja see, kuidas me seda kasutame, on igalühel loomulikult vaba tahe, vaba võimalus. Seksuaalenergiaga me saame oma vaimset tervist tervendada ja samamoodi seda väärkasutades me võime ennast vaimselt ka väga katki teha. Kas sellest täna räägitakse? Pigem mitte. Üks asi on loomulikult see, et ei julgeta rääkida seksuaalsusest, kuna sellega on väga palju tabu ja häbi endiselt, mida tegelikult seksuaalsuse ümber ei peaks olema. Ja sealt on järgmine küsimus, miks meil on häbi rääkida seksuaalsusest? Et kas seal on siis midagi häbiväärset, mis ei ole piisavalt puhas ja ilus, et me saaksime puhtalt läbi armastuse ja ilu sellest rääkida. Ja kui see suhtumine edasi antakse, siis selle me võtame ju kenasti üle, nii nagu meie vanemad häbenesid seksuaalsusest rääkida, on see pisik endiselt või see seeme endiselt meis ja see kandub edasi. Ja kui vaadates seda, kuhu me täna jõudnud oleme, vaatame statistikat puberteedieas noorte kohta, kui palju on depressiooni, kui palju on enesetappe, kui palju on enda soos kahtlemist, kui palju on enda keskme puudumist. Ja kui me mõistame seksuaalenergia tähtsust ja oskame seda paremini selgitada oma teismelistele ja võib-olla ka lastele, kes ei ole selles eas, siis kui suurt muutust see saab luua. Teine väga oluline teema, neid teemasid on mitmeid ja ma kavatsen neid erinevate nurkade alt käsitleda, et teile tuua võimalikult selline vaadete paljusus ja võib-olla ka parim praktika, mis ma täna olen leidnud. Et kui me vaatame näiteks teist väga olulist teemat, milleks on menstruatsioon, puberteedieas, teismeeas algab tüdrukutel menstruatsioon ja kui palju täna räägitakse menstruatsioonist selliselt, et see on midagi väga ilusat. Mida ma olen kuulnud ja mis on hästi levinud olnud, on see, et menstruatsiooni suhtutakse millessegi, mis on justkui nagu peavalu ja midagi, mida peab varjama. Ja loomulikult, kui ma seda ütlen, siis ma ei viita sellele, et seda võiks kuulutada hästi suurelt ja kõigile. Loomulikult see on igaühe individuaalne, personaalne, isiklik, väga isiklik teema. Aga pigem ma viitan sellele, et kui me oleme teismeeas ja meil puudub oskus vaadelda oma mõtteid, oma emotsioone, mõista, mis asjad on emotsioonid, mõtted, kuidas meie keha on seotud, kuidas meie hormoonid on kõige sellega seotud ja kui me oleme selles kõige suuremas transformatsioonis oma noorukeas ja me ei saa endast enam selliselt aru ja siis meil keha muutub ja siis meil hakkavad päevad ja kõige selle segaduse keskel antakse meile impulss, et et see on selline peavalu, et see on selline nagu, ma ei tea, needus naistel, millega nad peavad silmitsi olema, mis seal ikka, siin on sul vahendid, kuidas enda eest hoolt kanda. Ehk siis see sisend oli negatiivne. Nüüd sellel teismelisel ei ole oskust taibata, et emal on negatiivne suhtumine, tegelikult on see väga võimas ilus kogemus ühel naisel ja mis see tegelikult kõik endaga kaasa toob, mida see minus avab ja mis võimalused mul naisena on avarduda läbi selle. Ja kui seda juhendust meil ei ole ja on see negatiivne sõnum, siis kuidas see hakkab igapäevaelu meil mõjutama iga kuu, iga kord, kui meil naistena algab menstruatsioon, siis kui me seda näeme, siis see triggerdab teatud reaktsiooni meis. Ja kui see seeme on olnud negatiivne, mis on meisse istutatud, siis see reaktsioon loomulikult on negatiivne. Iga negatiivne mõte meie sees, millest me ei ole teadlikud, aktiveerib koheselt emotsiooni.
ja kui me kordame seda, naistel on iga kuu menstruatsioon, eks me kordame seda iga kuu, võib-olla oleme sellega nii harjunud, et pane seda isegi tähele, et ta on lausa alateadlik, siis ta muutub harjumuseks, harjumuseks, kuidas me mõtleme endast, oma kehast, iseenda toimimisest kui naine. Ja kui see muutub harjumuseks, siis ta muutub ka käitumiseks, võib-olla see, kuidas me väljendame, et meil algas menstruatsioon, on negatiivse alatooniga ja kui me väljendame sõnades midagi negatiivset iseenda kohta, see mõjutab meid koheselt. Ja lõpuks see muutub osaks meie minapildist, mis ei ole positiivne, nagu te mõistate, eks. Ja see pidev negatiivne sõnum, mida enamus naised maailmas täna menstruatsiooni alguses endale räägivad, ja ma olen enam kui veendunud, nad on juba nii harjunud sellega, nad ei pane isegi seda tähele. Ma ise, vaadates oma teekonda menstruatsiooniga ja sellesse suhtumisega ja kui palju ma olen õppinud mõistma, mis see üldse tähendab, ja kui ma toimin selles maailmas, kus naistega ei ole arvestatud, et nad on pandud olukorda, kus on sul menstruatsioon või mitte, sa pead ikkagi samamoodi tööle ilmuma, oma ülesandeid täitma, hoolimata sellest, et sa sõna otseses mõttes jooksed verd ja iga hetk võib juhtuda, et see kuidagi lekib. Ja mis olukorda see siis naise paneb? Et miks loodus on selliselt kujundanud naise, mis see üldse tähendab? Ja kui naine on justkui pandud oma menstruatsiooniga ja lisaks sellele, et naisel on menstruatsioon, on tal veel 3 erinevat tsüklit 1 kuu jooksul. Mehel on sisuliselt vaid 1 tsükkel, et tal on päeva lõikes see hormonaalne liikumine, aga kindlasti mitte selliselt kui naisel. Ehk siis naise elurütm on hoopis midagi muud. Ja see seeme, mis siis istutatakse teismeealisele tüdrukule, ei ole see, et vau, et sa oled väge täis, kui sul hakkab menstruatsioon. Sa saad meditatsioonis nii palju sügavamale. See on aeg, kus sa oled viljakas, see on aeg sisekaemusteks. Et sellist infot tavaliselt ei jagata ja kui tehakse, siis see pigem on endiselt väga harv. Ja miks ei tehta seda küsimus emadele, et kas nemad seda infot teavad, kas nemad elavad seda. Tegin eraldi podcasti väenaistega, kus mind intervjueeriti siis menstruatsiooni teemal ja ma rääkisin väga paljude uuringutest, et kuidas on üritatud siis naistel anda vabu päevi menstruatsiooni ajal ja seda on põhjendatud ennekõike seetõttu, et neil on valud. Ja nii palju, kui ma olen ise uurinud ja statistikat vaadanud, millest tuleb see valu. Minu enda kogemus ja väga paljude teiste naiste kogemus on olnud see, et kui sa võtad selle koormuse maha ja päriselt kuulad oma keha, siis ka see valu kaob. Loomulikult see ei juhtu üleöö, aga kui päriselt ennast kuulama hakata, siis ajas see on juhtunud minuga ja väga paljude mitmete teiste naistega. Ehk siis, kui oluline on lisaks seksuaalsusele ka keha muutustest tulenevad iseärasused, nende mõistmine ja nende õige selgitus. Me ilmselt ei kujuta ette isegi maailma, kui enamus naisi elaks oma keha tsüklite järgi. Mida see tähendaks? Loomulikult me võime kujutleda ja tekib hästi palju vastupanu ja just kui see mõte võib tunduda täiesti absurdne. Aga me isegi ei tea seda potentsiaali. See on umbes sama, kui ma küsin, et kas sa oled Jaapanis käinud või kas sa tead, mis tähendab saada laps või kaotada lähedane või lahku minna. Ja kui sul neid kogemusi pole, sa võid ainult mõelda, et sa enam-vähem saad aru, mis see tähendab. Aga kui sa oled need kogemused saanud, siis sa saad aru, et see, kes kunagi mõtles, mis need kogemused võivad tähendada, tegelikult ei tähenda mitte midagi, sest et see kogemus ise on hoopis midagi muud. Ja samuti ka kogu selle infoga, mida me jagame täna oma teismelistele, ja kui palju me avame seda maailma, isegi kui meil ei ole olnud seda head juhendajat teismeeas, kui palju me täna saame ise vanemana õppida juurde, et võib-olla anda rohkem infot siis teismelistele. Kuna lõpuks teismelised on ju meie tulevik. Teismelised on täiskasvanud tulevikus, kes loovad seda maailma. Ja kui neil on täna
natuke rohkem teadlikkus sellest, kuidas keha toimib, mis asi on seksuaalenergia, mis on erinevad võimalused selle kasutamiseks, siis kui palju enamat see võib luua ja kui palju enam me saame ühenduda loomulikult sellega, kes me tegelikkuses oleme ja kes me oma natuurilt tegelikkuses oleme. Ja kui palju loomulikumaks läbi selle me saame ka enda elukeskkonda luua. Seega ma väga loodan, et see saatesari inspireerib, toob uusi mõtteid, annab mõtteaineid, tekitab vaidlusi iseendas, tekitab vaidlusi teistega, paneb küsitlema mingisuguseid kohti. Ja loomulikult, kui on mingisugune idee või küsimus ja sa sooviksid veel millestki kuulda, siis ole hea, tunne hästi avatuna ennast kirjutada mulle. Hea meelega uurin ja vaatan, kes on täna minu teel inimesed, kes on avatud rääkima nendel teemadel ja hea meelega avan uusi teemasid juurde. Ja aitäh, et sa usaldad mind kuulama ja annan endast parima, et tuua võimalikult adekvaatset ja testitud teemasid.